Үтүө күнүнэн Урбаан биэрии көрөөччүлэрэ! Бүгүн биэриибитигэр Саха сиригэр оҥоһуллубут диэн өрөспүүбүлүкэҕэ оҥоһуллубут табаардар улахан онлайн-былаһааккаларын сайтарын туһунан билиһиннэриэхпит. Бу атыы-эргиэн түһүлгэтэ номнуо төрдүс сылын таһаарыылаахтык үлэлии турар. Бастакы хардыы балаҕан ыйын сүүрбэһиттис күнүттэн саҕаламмыта. Өрөспүүбүлүкэ урбаанньыктарын холбоһуктара Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээһинэн олохтоммут Дьоҕус уонна орто урбаан национальнай программа иитинэн Дьоҕус уонна орто урбаан субъектарын сайдыыларын өйөөһүн федеральнай бырайыакка олоҕуран тэриллибитэ. Бу улахан бырайыагы Мин бизнеһим өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ оҥорон таһаарбыттара. Бу сайпыт өссө икки баһылга оҥоһуллубута. Ол бириэмэҕэ пандемия, коронавирус бириэмэтэ этэ. Олохтоох урбаанньыктарга көмө буоларга диэн сайт уопсай сыала диэн Аан дойду бары хаха хирин, хаха хирин табаардарын билэллэрин курдук. Ааспыт сылга бу бырайыагы уларытарга баһарыммыппыт. Дизайнын техническай, функциональнай өттүгэр бартын ситэрбиппит. Ол кэмҥэ сайпыт аата да атын этэ. Билигин аатын доменын уларыппыппыт сделанноевакутия.ру диэн ааттаах. Хас биирдии продавецка личный кабинеттаах. Кинилэр хакаастары бэйэлэрэ көрөллөр. Биһиги Атыы өттүгэр биһиги кыттыыбыт отой суох. Биһиги ыһылбыт сорукпут диэн реклама уонна хаҥа атыыһыттары киллэрэр диэн. Атыы өттүн продавецтар бэйэлэрэ көрөллөр. Хакас киирдэҕинэ кинилэргэ уведомление кэлэр, бэйэлэрэ көрөллөр. Онтон дьэ бу манна холобура бу урбаанньыт бэйэтин табаарын атыыга киллэриэн баҕарар буоллаҕына эһиэхэ бу мин бизнескэ кэлэр. Биһиэхэ кэлиэн сөп, либо заявка ыытан сөп, биһи онлайн ону көрөбүт. Барта бастар буоллаҕына бэрэбиккэлиибит, барта бастар буоллаҕына кинилэргэ личный кабинет оҥоробут, то есть логин, пароль биэрэбит и все. Дальше уже бартын бэйэлэрэ добавлять дугар. Онтон дьэ бу хаартыска ото сүрүн оруолулар буоллаҕа дии, бу табаар хаачыстыбатын, тас көрүҥүттэн дьон атылаһааччы көрөр булан бу манна игин хайдах үлэлэһэҕитий? Биһиэхэ быйыл поддержка бар этэ. Именно фотосессия профессиональнай туохтара студиялары кытта биһиэхэ договордаахпыт этэ. Онно фотосессия оҥорон биэриэхпин сөп. Ол курдук көмө бар. Сайтка хаха быһахтара бааллар, таҥас, сувенирдар, суумкалар, атах таҥаһа, иһиттэр ол да курдук элбэх табаар бар. Урбаанньыт табаарын киллэрэр буоллаҕына сайтка ханна киирэрий? Сайтка отдель, отдельный раздел бар, бу как стать участником диэн бар. Онно условията барта бар, заявка ханна ыытыахтааҕа туох баар буолуохтаах. Хаарскатын ыытыахтаах заявканы уонна сертификат көрдөнөр буоллаҕына сертификат обязательно баар буолуохтаах. Уонна продукцията презентабельный кэмнээх буолуохтаах. Аха, дьэ бу хайапканы биэрдим. Онтон дьэ төһө күнүнэн көрөҕүтүй уонна эппиэти биэрэҕитий? Тутатына ол же күн сразу көрөбүт. Уонна барыта үчүгэй буоллаҕына сразу личный кабинет оҥорон биэрэбит. Онно дальше кини личный кабинетыгар бэйэтэ товардарын угар, бэйэтин туһунан суруйар. Бу манна бүгүҥҥү күҥҥэ хас урбаанньыт регистрацияны ааһан атыытын таһааран турарый? Билигин сайпытыгар тон тахса предприниматель атыылыыр. Уопсайа 600 курдук товар бар. Барыта сайтка бааллар атыыга. Хакастары быйыл 400-тэн тахса хакас киирдэ. Уопсайа 2 миллион 700-тэн тахса тыһыынча. Бу урбаанньыттар атыыларын тиэрдэллэригэр мин бизнеһим киин туох көмөнү оҥорор? Быйыл биһи Почта Россияны кытта договордаахпыт. Кинилэр хакас интернет нөҥүө киирбит буоллаҕына, биһи босхо доставка оҥоруохпутун сөп. Мин бизнеһим киин үлэһиттэрэ бу сайтыттан көрөн олорор буоллаххытчы, уонна аналитика барар буолуохтаах. Манна ордук ханнык куораттар, ханнык регионнар атылаһалларый? Хакас в основном тас регионнар, киин регионнар, Москва, Санкт-Петербург, Красноярск, онтон атын тас дойдуттан хакастар эмиэ киирэллэр. Убастабыллаах көрөөччүлэр, биһи сайпытыгар киириҥ, көрүҥ, хакастааҥ, сэҥээриҥ. Онтон урбаанньыктарга этиэхпин баҕарабын, мин бизнеһим кииҥҥэ кэлиҥ, биһиэхэ көмөлөһүөхпүт, эһи табааргытын аан дойдуга таһаарыахпыт. көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит үтүө үгэспитин илдьэ сылдьар үрдүк культураны көрдөрөр, киэҥ эйгэҕэ таһаарар дьэрэкээн көстүүлээх иһиппитин-хомуспутун Көмүлүөк хампаанньа 19 сылын айан-тутан оҥорон таһаарар. Хампаанньа нэһилиэнньэҕэ элбэх үлэ миэстэтин таһаарар. Бүгүҥҥү күҥҥэ хүрбэ биэс үлэһиттээх. Саха сиригэр оҥоһуллубут сайтка бу сыл олунньуттан регистрацияны ааһан, бу балаһааккаҕа атыы-эргиэн 10 бырыһыанынан үрдээбит. Быйыл үлэһиттэр атылаһааччыларыгар араас эриэккэс, сэдэх көстүүлээх, дьэрэкээн ойуулаах-бичиктээх Саҥа дьыллааҕы иһиттэри бэлэмнии сылдьаллар. Сардаана Васильевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу худуоһунньук, бу иһити оҥорор тэрилтэҕэ эн худуоһунньугунан үлэлиигин, хас сылгын үлэлиигиний, бэйэҥ тускунан Мин бу иһит оҥорор тэрилтэҕэ үлэлээбитим ахсыс сыла буолар. Үлэбин олус сөбүлүүбүн, бэйэм худуоһунньук үөрэхтээхпин. Бу иһит оҥорорго туһунан иһин биир эйгэ буоллаҕа дии, көннөрү ыллыҥ уруһуйдаатым буолбатах. Манна кэлэммин эбии үөрэммитим. Онон биһиги тэрилтэҕэ үлэлии кэлбит киһини хайыннараллар, үөрэтэллэр, эбии аан арыйан биэрэллэр киһиэхэ. Айар дьоҕурга, холобур, айар үлэр үлэҕэ үчүгэй хардыы буолар миэхэ холобур. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу үлэн туһунан мин тугу оҥороҕун таһаа дьылбыччы баһаарда таһаа үчүгэй көрөбүт боруһуйдары оҥорор эбиккит тыбастаан искистэн хааланнара буолуо Хара маҥнайгыттан биһиги буоллаҕына бу худсоветка уруһуй бэлэмнээн биэрэбит. Бу холобур саҥа дьыллааҕы темаҕа биһиги чааскыларга бу маннык уруһуй бэлэмниибит. Бу уруһуйдары худсовет көрөн сөбүлээтэҕинэ бу тиражка таһаарабыт. Бу маннык гынан уруһуйдаан иһиккэ ууран көрөбүт. Биһиги атыылаһааччыларбыт наһаа сэргииллэр. Илиинэн оҥоһууну уопсайынан Хаха сирин эрэ олохтоохторо буолбатах, бу аан дойдуга барытыгар биллэр тэрилтэ буоллаҕа дии. Центральнай даҕаны куораттарбыт эмиэ адьахайын сэҥээрэллэр. Анаан-минээн обеденнай сервистэри уруһуйдаталлар, чорооннору. Ол иһин буоллаҕына, бу биһиги Саҥа дьылга бу дьоммутугар бэлэх оҥороорубут бу маннык эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Алтынньыттан хаҕаланналлар. Биһи эрдэттэн илии үлэтэ буолан өр оҥоһуллар. Хас биирдии иһити биһиги эпиккэ дылы кыра оҕону курдук бүөбэйдээн таһаарабыт. Кыра уруһуйтан хаҕалаан бу оһохтон буһан тахсыаҕар дылы. Бу кыра чааскылары холобур мен биир күҥҥэ алта чааскыны уруһуйдаан таһаарыахпын сөп. Онтон бу маннык тарелочкалар игин оҥоробут, бу былаан эксклюзивный буоллаҕа дии. Ол аата бу маннык иһит уонна ханна да суох. Ол иһин биһи олус кыһаллабыт, күн, биир, күҥҥэ биир уруһуй оҥорон таһаарыахпытын сөп. Бу уруһуй буоллаҕына бэлэххэ барар буоллаҕа дии, ол иһин илии эбэһээт илии худуоһунньук илиитин баттыыбыт. Ол иһин буоллаҕына бу аан дойдуга уонна ханна да суох буоллаҕа дии, ол иһин сыаналаннын диэммит биһи худуоһунньуктар илии баттааммыт дьоммутугар бэлэх уунабыт диэххэ. Бу биһи краскабыт буоллаҕына муфельнай оһоххо киирэн буһар. Ол аата үрдүк кыраадыһы тулуйар краскалар көннөрү акварель, гуашь курдук буолбатах. Бу оһохпут буллаҕына 780 градустан 1200 градуска дылы буһаран таһаарар иһиппитин. Ол иһин буллаҕына бу үйэҕэ бу биирдэ уруһуйданна уонна олох сууйаҥын даҕаны, хайааҥын даҕаны алдьаппаккын бу уруһуй үйэ саас тухары хаалан хаалла. Ол иһин үйэлээх бу дьиэ кэргэҥҥэ үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэлэх буолуон сөп. Бу Саха сиригэр оҥоһуллубут атыы-эргиэн былаһаакката маркетплейс олус туһалаах дии саныыбын. Урбаанньыктар киэҥ эйгэҕэ таххыахтарын наада. Бу урбаанньык хара маҥнайгыттан өрөспүүбүлүкэ биһиги дойдубутун ааттатар буоллахтара дии. Үксүн биһиэнэ була илии оҥоһуута сахалыы матыыптары көрдөрө сатыыр. Ис бу биһиги сахалар туох хайдах олоробутуй, тугу туттабытый, туох таҥастаахпытый, биһиги үрдүк культуралаах дьон быһыытынан биһигини хаамай улаханнык киэҥ эйгэҕэ таһаарар дьоннор иһин биир урбаанньыктар буолаллар. Ол иһин мин саныахпар ити маркетплейс олус туһалаах. Бу биһиги республикабытын аатырдар дьоҥҥо олох үрдүк киэҥ эйгэҕэ таххалларыгар көмө дии саныыбын. Биһиги худуоһунньуктар киэҥ эйгэҕэ таххарбытыгар биһиэхэ бу биһиги тэрилтэбитигэр көмөлөһөр буоллаҕа дии. Мин соҕотоҕун соҕотох худуоһунньук, соҕотох киһи Тугу да кыайбат буоллаҕым дии. Мин холобур атын дойдуга барар эпиккэ үлэбин таһаарар кыаҕым суох соҕотоҕун. Онтон бу маркетплейска урбаанньыктар биһиэхэ олус көмөлөһөллөр. Мин ааппын ааттаталлар, мин үлэбин атын дойдуга таһааран көрдөрөллөр. Ол улахан туһа дии саныыбын. Онон махтанабын. Манна 12 сыллаахтан үлэлиибин. Пешкабытыгар иһиппитин буһарабыт. Худуоһунньуктар манна уруһуйдаабыттарын аҕалабыт. Манна көрөн бараммыт угабыт, холбуубут. Хас градус, хас чаас? Төһүс, 705 градуска буһарабыт, 2 чаас буһар, онтон 2 чаас сойор. Оннук бу үс оһоҕунан үлэлии дьабыт, онно по порядку очередынан. Күҥҥэ төһөлбөх диэ Күҥҥэ биэс печка буһан таххар, объем улахан буолар. Хаачыстыбатын көрөбүт, иһиппитин угарбытыгар интэриэһинэй, холобур, үөрэ-көтө угар печкаҕа. Саха сиригэр оҥоһуллубут саайка араас хайысханнан урбаанньыттар бэйэлэрин табаардарын киэҥ эйгэҕэ таһаараллар. Бу атыы-эргиэн түһүлгэтигэр биһиги компания быйыл хайыҥҥыттан баарбыт. Хайы-үйэ киэҥник тарганар буолла бу былаһаакканы туһанан. Биһиги ол тохторбут атыылаһааччыларбыт атыы-эргиэн былаһааккатын маркетплейс диэни туһанан атыылаһар туохпут географиябыт киэҥ. Бу Хахарин улуустарын бу билигин хабан эрэбит. Туох бу реклама түмүгүнэн диэби курдук буолуо. Онтон үксүн кэриэтин биһиги продукциябытын ити соҕуруу арҕаа регионнар атылаһаллар. Россия соҕуруу арҕаа регионнара. Ол курдук Сочиттан элбэхтик ылаллар, Казаньтан ылаллар, Норильск диэн эмиэ хотугу куораттан ылаллар. Ити курдук элбэх ирдэн ылаллар. Бу туохтан Уһук Илин региона, Дальний Восток региона эмиэ атылаһар. Ити тугунан хайаннар. Ити курдук ол туохтан Хабаровскай, Владивосток ылаллар. Онтон бу түһүлгэҕэ атыы-эргиэн түһүлгэтигэр киириэхпитигэр дылы бэйэбит барытын хайыыр этибит. Ыытар хайыыр. Биһиги ол биһиэхэ хакаас киирэр. Ону биһиги кыргыттарбыт, үлэһиттэрбит ону ол тугунан ити почтаннаан эбэтэр тугунан ыытааччылар. Билигин төһө эмэ туох буолла, үчүгэй буолла. Улахан биһи туохпут туох. Онно бэйэбит ыыта сатаабаппыт иһин ол иһин ити туох киирдэ. Уонна ити били хаамай үчүгэйэ диэн Тохторбут ол биһи хакастыыр дьоннорбут 5000-тан таҕыстаҕына, ол хакастара 5000-тан таҕыстаҕына буор босхо кинилэргэ тиийэн кэлэр. Ол иһин ол биһи бу атыы-эргиэн былаһааккатын улаханнык сөбүлээтибит. Ол иһин билиҥҥиттэн сылтаан хаҕалаан хайыы үйэ киэҥник туһанабыт, өссө бу маннык киэҥник туһаммыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Бу табаары үөскэтэн таһаарарбыт, хайаабыппыт диэн бу хаамай сүрүн Хакаһедин олохтоохторугар тиийбэт витаминнэри, минераллары оҥорон таһаарар буллубут. Бу биһиги Хакаһедин олохтоохторо сүрдээх тыйыс условия олоробут. Сүрдээх диэн тыйыс условияҕа биһиэхэ манна ити сүрүн эттиктэр ороскуоттара аһара улахан. Сүрүн эттиктэр ороскуоттара улахан диэн ол аата бу биһи тыйыс условиябытыттан сүрүн ити хаамай наадалаах витаминнэр тиийбэттэр бааллар. Ол курдук Д витамин тиийбэтэ, омега-3 тиийбэтэ, ити магнийдар, витамин группа бу диэн тиийбэт. Ол иһин биһи бу быраастар ону көрө-истэ сылдьар дьоннорбут барытын Ол иһин биһи маннык витаминнэри оҥорон таһаардыбыт. Ол иһин ити ынараа диэки оҥоһуллубут туохтары иһэр, хайыыр биһиэхэ улаханы көмөлөспөтө көстөн тахсыбыта. Анализтар түмүктэриттэн, ыарыһахтар бэйэлэрин хайдах эмтэнээһиннэрин түмүктэриттэн. Ол иһин биһиги бэйэбит чыҥхатын дозировкалаах, туохтаах бэйэбит саха сиригэр сөптөөх. Ону биһи бу түүр омуктары бэйэбит туохпут хайдахпыт чиэхэ вкусовой рецептэр быччыахха атын. Холобура, ити нара омук илигэр иҥин оҥоһуллар туохтар барыта хин биир добавкалаах буолаллар. Фруктовай добавка, вкусовой добавка эҥин Ол бу биһи түүр омуктарыгар хахалар тухтарбытыгар тохпутугар ити бассыбат буолан аллергия быһыытынан биллиэҕинэ. Ол иһин биһиги ол рецеппитигэр итини оруобуна хуох гынар хайыыр туохтаах гынан таһаарбыппыт. Биһиги продукциябыт бу хас эмэ хыллар биһи үлэбит түмүгэ болсан. Вообще мы узнали о сайте «Сделано в Якутии» через Ассоциацию предпринимателей «Сделано в Якутии». То есть, узнали об этом маркетплейсе, подали заявку в Центр «Мой бизнес», да, нам прекрасно все объяснили, как необходимо подать заявку, что необходимо сделать. Значит, мы заявку подали, и нам дали доступ в личный кабинет. Соответственно, там в личном кабинете уже заполняется информация о товаре, мы провели профессиональную съемку товара, да, и заполнили уже информацию о товаре, да, то есть нужно будет заполнить описание товара, да, там его состав и так далее, и так далее. Заполняешь и направляешь уже на модерацию. Модерация проходит, и уже сразу попадает товар на площадку. Все очень быстро, очень удобно, сайт нам очень понравился, и людям очень удобно его использовать. Первого покупателя даже с Москвы заказывали, да, и мы тогда интересовались, о, неужели у нас в Москве люди смотрят вот такую площадку, оказывается, да, люди видят, и тоже по рекомендации своих знакомых, да, то, что вот есть размещен товар, можно вот так вот заказать. Потом, когда появилась у центра «Мой бизнес» акция, когда можно будет доставить от 5000, тоже очень сильно помогает, потому что людям, например, в Улусы отправить, да, это будет очень дорого, да, например, мы отправляем через Почту России, через ДЭК, это достаточно дорогостоящее. На Улусу мы только начинаем, да, ну вот как бы люди с Улусов начинают узнавать, поэтому уже приходят. Вот сегодня буквально заказали из Замги, из Замгинского Улуса. Значит, покупатель заказывает товар, приходит сообщение мне, да, на почту, что вот поступил заказ, да, и уже наш отдел продаж отрабатывает. То есть уже выходит на клиента, как им удобно доставить, каким пользоваться курьерской службой, ну или вот как-то так, да, и происходит уже оплата товара. Это главная страница площадки. Вот наш личный кабинет. И вот здесь уже высвечиваются заказы клиентов. Здесь вот выходит уже мои товары, да, то есть я здесь могу отредактировать, поменять информацию, поменять фото и так далее. Но очень удобно все и очень хорошо тут размещено. Можно также информацию о бренде описать и так далее, ну и контактные данные. Вообще мы очень рады, да, что у нас в республике появилась такая площадка, да, ну, то есть маркетплейс, да, и я так понимаю, что вообще в целом все уходит в онлайн-продажи, поэтому появление вот этой вот площадки «Сделано в Якутии» очень помогает предпринимателям именно в продвижении своей продукции. Саха быһаҕа тыйыс айылҕалаах, Саха сиригэр олохтоох эр киһи эрэллээх доҕоро, күннээҕи олоххо туттар туохха да тэҥнэммэт тэрилэ. Саха уустара оҥорон чочуйан таһаарбыт сахалыы быһахтарын атын тас дойду олохтоохторо сэҥээрэллэр, бу сайт нөҥүө атыылаһаллар. Онон саамай үрдүк көрдөрүү хамаҕатык барар быһахтарга. Онукта хаамай үлэбит бастакы этаба булар. Мантан үлэбит барада хагаланар. Манна уллатты бу хаамай үлэлиир инструмент кыстык болар. Бу тимиринен уханар дьоҥҥо. Вот, оны уллана чабуонна раз үтүөлэр бааллар. Сырайдары баратаатын ыйааһыннары баратаатын диэби курдук. Бу хас биирдиитэ туспа хуолталаах. Тимирдэрбит эмиэ маркалар атаатын. Биһиэнэ основной булаана Х-12 МФ диэн тимир бар. Уонна углеродка бар, хара тимир, У-10А диэн. Ити улаана температуралара атын-атыҥҥа аһааллар. Һылыйарын кэтэһэбит. Һылыйбытын кэннэ уже аҕалыахпыт. Анан бүттэ, охсуубут. Бугантан уже туох барар, термообработка барар. Тимирбит составын тугун уларытан үчүгэй качественный гынан хатарарбытыгар процесс бөдөн ааһар. Ити таптайыы кэнниттэн буллаана бу маннык термообработка барар оһохторо тураллар. Манна үс оһохтоохпут. Бу оһохторго буллаана ити клинокпут хатарыллар. Бу икки оһох основной били подогрев уонна хатарыы оһохторо булар. Например, биһиэн курдуктабыт. Ол кэнтэн хаппытын кэннэ били тимир туох нучалыйтахха напряжение иһилэр булар. Кытаатан, хатан диир курдук. Онно бу туспа оһох баар эмэ кыра температура атахха кини уллаана именно отпуск диэн туттабыт бу оһоҕу. Манна күлүн уже быһахтарбытын, клиноктарбытын угаммыт отпуск оҥоробут. Напряжениетин кыратык түһэрэ диэбит. Вот, онон уже бу манна бу горячий цехпытыгар клинок үлэтэ бүтэр. Социальнай ситимҥэ, интернекка ону мин салайбын. СММ диэх буолла дьэ, аныгылыы. Оттон эти видеороликтары устабыт, бу бэйэбит үлэбитин сырдатабыт. Онно бэйэм бу билиҥҥи сүрүн оруолум диэн холобур бу тэрилтэ бу клиеннэри кытта кэпсэтии, заказ ылабын, ол оҥоһуллубут заказтары дьоҥҥо ыытабын. Туохпут географиябыт иһин киэҥ оҕус. Бу тан Россияттан эрэ буолбакка СНГ-лар, оттон уонна бу тас дойдуга эмиэ быһахтарбытын сэҥээрэллэр эбит. Ол эмиэ олус үөрдэр. Илин бу хас биирдии быһахпыт биһиэнэ бу историялаах диэххэ. Ол курдук бу биһиги сахабыт быһахтара аан дойдуга аатыраллара олус кэрэхсэбиллээх. Сүрүн үлэбит диэн былыргы быһахтары сөргүтүү, бу именно исторический диye курдук. Бу холобур хайга булуллубут быһах, былыргы, отой былыргы. Бу кинини бу үөрэтэн, кээмэйин устан бу сөргүтэбит. Холобур бу маннык киин дьон аҕалар биһиэхэ былыргы быһахтары. Бу Уус Алдантан Түүлээх нэһилиэгиттэн аҕалбыттара. Бу болгуо быһах 19 үйэ, 25 үйэ хаалынтын буолуон сөп. Бу маннык былыр уустар бэйэлэрин туспа бэлиэлэрин туруораллар эбит. Хас биирдии улууска хас биирдии уус бэйэтэ туспа бэлиэлээх буолар. Бу сэтинньи ыйга Москва куоракка «Клинок» диэн международнай выставка буолан ааста. Онно Саха сириттэн уустар уопсай уонтан тахса киһи баран кыттыбыта. Бары көхтөөхтүк кыттан, элбэх номинацияҕа миэстэлэһэн, ол курдук бэйэбит туспутунан эттэххэ, бу биһиги «Национальный нож» диэн авторский нож диэн категорияҕа бастакы миэстэ ылбыппыт. Саха төрүт оҥоһуктарын дьон сэргиир, ол курдук атыы-эргиэн эмиэ үчүгэйдик ааста. Бу биһиги иккис сырыбыт буолла, ол тухары «Мой бизнес» предпринимательский портал уонна «Союз кузнецов Якутии» үлэлэһэн, биһигини өйөөн үчүгэй баайдык баран кэллибит. Уонна бу выставкаларга эрэ буолбакка, дьонтон заказ эрэ ылан буолбакка, бу «Сделано в Якутии.рф» диэн сайтка эмиэ киирэн үлэлэһэбит. Ити курдук интернет ситимнээх буолан хайа баҕар киһи хайа баҕар дойдуттан киирэн заказ оҥорон сөп. Ону үчүгэй диэн холобур по России заказ киирбит буоллаҕына почта нөҥүө ыытарга босхо. Онон үчүгэй олус үчүгэй өйөбүл бу саха урбаанньыттарга, уустарга буолар. Бу курдук сыл ахсын урбаанньыттар оҥорон таһаарар продукциялара кэккэтэ хаҥаан, хаачыстыбата үрдээн иһэр. Саха сиригэр оҥоһуллубут сайт Сахабыт сирин урбаанньыттара оҥорон таһаарар табаардарын, оҥоһуктарын киэҥ эйгэҕэ таһаарар инники сайдыыга тирэх күүс-көмө буолар. Уонна биир үтүө сонунан бу сайт бүтүн Арассыыйатааҕы рейтинг Рунета 2024 сайттар уонна сыһыарыылар күрэстэригэр 10 бастын иһигэр киирдэ. Онон бүгүн биэриигэ Саха сиригэр оҥоһуллубут диэн атыы-эргиэн сайтын кытта сиһилии билсистибит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.